Jay. Udah pindah rumah katanya. Wah, bener tuh anak ya. Gak bilang-bilang. Udah gitu katanya udah punya anak. Wah, berarti engkong punya cucu lagi dong. Itu Cintong punya adik lagi. Ntar dulu. Nih ngomong-ngomong kapan nikahnya si Pijay? Wah, nih nggak bisa didiemin nih. Engkong harus kesono nyusulin nih, penasaran nih kong tanya nih. Ah, kong tanya aja ke sono dah. Ning, ning, nang, ning, ke, nang, ning, ning, nang, ning, ke. Dede udah gede mau jadi apa? Mau jadi dokter, Be. Ih, jadi dokter. Bagus dong. Nang, ning, ning, nang, ke. Jangan jadi kayak entong, ye. Kok entong dibawa-bawa, Be? Emangnya kalau jadi entong kenapa, Be? Entong ngeselin. Nang, ning, ke, nang, ning, nang, ning, ke. Aduh, di mana sih nih rumah si Pijay? Katanya daerah sini. Ah, ngerjain aja nih orang. Tuh ada orang. Kangkong tanya aja deh ah. Permisi, numpang jawab. Salah. Numpang tanya. Oh iya, Kong mau nanya apa? Rumahnya Babeh Pijay di mana ya? Oh, rumah Babe. Di sono, Kong. Di sana. Di mana? Ini, Kong. Kong jalan lurus, belok kiri, belok kanan, belok kiri, kanan lagi, Kong. Oh, itu rumahnya. Bukan, Kong. Rumah sakit. Ya iya, itu yang rumahnya cat ijo. Oh, gitu. Oke. Makasih ya. Eh, sama-sama, Kong. Beh, kok si Dede belum diambil sama Mang Ucup, Beh? Belum. Ntar sore katanya dia mau kesini. Oh yaudah, Beh. Entong mau main dulu ya, Beh. Ya udah sono, jangan jauh-jauh mainnya. Siap, Beh. Entong. Engkong sama siapa ke sini? Noh, bareng sama ibu-ibu arisan. Sendirilah. Entong lihat Engkong sendiri. Iya, Kong. Hehehe. Tong. Emangnya rumahnya di mana? Engkong sampai nyasar. Itu Kong, yang warna hijau. Oh, itu. Iya. Babe lu ada nggak? Ada Kong. Ya udah, Kong kesono aja. Entong mau main dulu ya Kong. Oh, iya. Akhirnya ketemu juga nih rumah si PJ. Biarin, ntar engkong ngomelin dia. Pindah nggak ngomong-ngomong. Nikah nggak ngomong-ngomong. Awas dia. Ntar engkong ngomelin dia. Wah, bener-bener tuh anaknya. Gangguin aja lo kotok. Ah. Ning, ning, nang, ning, ke. Nang, ning, ning, nang, ning, ke. Dede udah gede mau jadi apa? Jadi dokter ya. Salah. Sendirilah. Salah. Bukan, Kong. Rumah sakit. Ya iya, itu rumah Engkong. Bukan. Ada Kong. Ya udah, Engkong kesono aja. Tidak tahu. Ada Kong. Ya udah, Engkong. Ada Kong. Ada Kong. Ya udah, Kong kesono aja. Udah salah lagi apa sih? Ada Kong, udah Kong kesono aja. Ya udah.